Oke guys, welcome to my channel Rahmat Hidayat. Semoga kalian di pagi hari ini dengan kabar yang baik, dengan keadaan sehat jasmani dan rohani. Oke guys, sekarang gua mau seperti biasa ya, rutinitas kerja. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kali ini akankah kita menemukan sesuatu di perjalanan ya guys? Kita saksikan ya guys. Mudah-mudahan kita semua selamat sampai tujuan, siapapun itu yang berkendara. Amin, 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 amin. Ya guys, sebelum lanjut marilah kita klik dulu tombol subscribe-nya ya guys. Bagi yang udah subscribe, jangan lupa like videonya dan share ke teman-teman kalian ya guys. Kalau ada saran atau apapun, silahkan masukkan di kolom komentar ya guys, untuk memotivasi gua biar tambah semangat membikin videonya ya guys. Ayo support terus lah, dukung terus channel gua ya, biar gua tambah semangat bikin ini videonya. Wuhui! Kemana sih ya, King? Waduh, ini nih pasukan ngalangin jalan. Buset, kemarin guys, gua di daerah sini nih hampir oleng nih, ngijek kayak gini tuh. Karena ban motor gua yang belakang, depan belakang nih ya, kempes. Anjir, hampir-hampiran gua kemarin tuh di situ. Hampir ini udah oleng gitu. Gimana sih kalau ban kempes rasanya ya kayak gitu tuh. Pokoknya lah, hampir oleng gua. Mantap, mantap. Oke, nanti gua akan bahas orang-orang yang komen di video gua ya guys. Ntar gua bahas. Kemarin ada yang komen unik. Mantap pokoknya mah. Saran sih ke gua, cuman sarannya unik loh. Penasaran ya? Ntar gua bacain ya. Masih antri. Kita ambil kiri aja. Anjir, ibu-ibu. Anjing horor aja. Duluan lah. Oh, cuaca yang sangat cerah, guys. Cuaca yang sangat cerah, guys. Cerah hatiku padamu. Oek, oek. Ya guys, lupa gua. Untuk kalian para pecinta motor Vega, silahkan merapat guys ke channel gua guys. Pendapat dari kalian seperti gimana untuk motor Vega ZR gua ini nih? Motor gua masih standaran. Silakanlah buat kalian guys. Kalau ada masukan silakan. Anjay, gua mau ngomong susah amat. Maksud gua komentar lah, masukkan di kolom komentar sarannya ya untuk motor Vega gua. Kalian yang suka motor Vega ZR silakan. Ini kan gua masih standaran nih, kopling masih kopling otomatis. Kalau gua kepengen kopling ini nih, bikin kopling manual. Menurut kalian gimana guys? Apakah bagus kalau motor gua ini dibikin kopling manual? Apa sebaiknya motor Vega itu dibikin kopling manual? Soalnya selama ini gua keluhannya di ini sih, di kopling agak berat gitu kalau lari itu, nggak ada hentakan gitu. Wow, macet guys, macet. Ini ya, seperti biasa di sini nih yang bikin macet itu keluar mobil dari sini nih. Tuh. Aduh, Neng sama abang aja sini. Ah, gile, muka gile, muka gile. Aduh, lihat coy. Inilah abang rela kok nganterin Neng. Ya. Oh, siap. Oh. Untuk kalian guys yang akan melintasi daerah Permata Hijau, mohon hati-hati di tikungan ini ya guys. Soalnya ini lagi ada mau perbaikan jalan tuh. Rada ruareol gitu di sini kalau lihat ini, soalnya habis dikerok ini jalannya nih. Masuk angin kayaknya. Dikerok anjay. Iya tuh habis pengerokan sini jalan tuh. Ush. Pokoknya lo kalian semua kalau bawa motor di sini kenceng nih, pasti oleng nih. Soalnya jalannya ya gimana gitu, dikerok lah tuh, garis lurus. Kita ngikutin apa lubang-lubang yang udah dikerok ini tuh pasti oleng. Kecuali roda yang besar ya. Kalau gua ini roda ini ban kecil, ban besar mah tuh kayak NMAX depan tuh masih agak stabil gitu. Kalau kayak punya gua stabil. Goyang. Dadah. Aduh, tikungannya. Wah, rupanya guys udah mulai panjang nih. Kalau kemarin cuma nyampe sini, sekarang udah nyampe kemana nih? Loh, pokoknya lo semua yang anjing sabar atuh, tata titit mobil deh. Pokoknya yang mau melintasi Permata Hijau arah ke Palmerah, ini di sini lagi ada mau perbaikan jalan. Jadi hati-hati ya, jangan kebut-kebutan. Mulai dari habisnya itu tuh, habisnya mana tadi sih? Mayoran lah. Pokoknya mau naik flyover lah, pokoknya mau naik flyover ini Permata Hijau. Lu semua hati-hati ya. Gila, tas gua lupa ngegarap. Macet lagi nih sini nih. Lihat aku sarang, sarang sayang. Anjay. Pabrik apaan ini? Sampai kebol. Ini sepertinya penyakitnya itu tuh di ring seher bagian kompresinya ya, bagian bensin itu, bukan ring seher oli. Kalau asapnya putih tuh seperti motor barusan. With you, Neng. Sini jok abang masih kosong di belakang. Gak usah order. Ngoyoton ya. Sorry ya guys, kalau bawa motor gua bawa motor nih kurang beraturan gini. Soalnya ya kalau kita ngejar waktu kerja buru-buru ya kayak gini nih kalau bawa motor. Siapapun juga nih kalau macet ya kayak gini kalau bawa motor. Beda sama bawa mobil. Kita lihatlah hari berganti, namun tiada seindah dulu. Bismillah. Maaf, sorry Pak, maaf ya. Selamat pagi Pak. Mau kemana sih mobilnya? Kiri apa kanan coy? Ah. Neng mau yang mana? Abang Grab apa abang? Rem aja katanya. Udahlah, biarin. Bye-bye ya, Neng. Ada yang ngejar gua dari belakang barusan. Knalpotnya racing. Nah. Brrrr, itu. Racing knalpot mogok. Ke sana lah, gua gak mau kebut-kebutan di tempat padat kayak gini. Semen kebut-kebutan di tempat padat kayak gini ah. Membahayakan orang ya guys, bener gak? Bener. Iya. Neng, aduh, hai guys, Grab, Gojek pada boncengan gitu sama ceweknya tuh, anjir cakep-cakep guys. Giliran ini nih pengendara Vega. Aduh, sabar bro, sabar ya. Bule, halo. Titit. Aduh. Kanan nih, kemana nih? Anggap. Bang Pen, di mana guys? Di mana guys? Sini. Jam berapa? Jam 5. Ah, 5 malam. Yes. Yeah. Mainkan guys. Kita udah sampai di desa. Mamam. Mainkanlah. Mamam. Sahur. Gila. Aduh. Sarapan coy. Oke guys, sekian dulu video dari gua ya. Semoga kalau ada manfaatnya, ambil manfaatnya. Kalau tidak ada ya cuekin aja. Bagi kalian yang punya saran atau kritikan, silakan masukkan di kolom komentar ya guys. Sekian dulu ya dari gua. Oke, jangan lupa ya guys, harus gue ingetin lagi nih. Jangan lupa yang belum subscribe, klik dulu tombol subscribe-nya, nyalakan tombol loncengnya. Bagi kalian, untuk kalian yang sudah subscribe, tolong like videonya dan share ke teman-teman kalian ya guys. Oke, mainkan, bye-bye.